Majita, sencokola bafethu, sencokola apha majita. Orlando Pirates idlalile izolo. Izolo ndibukele ibhola, izolo gqibe dala bukele ibhola, ibhola iyabuya bafethu. Singabe sibukele izinto sidikiwe, sikhathele ngoba sipretend izinto, sizibukele izinto singazifuniyo. Busy pretend ngathi unemidlalo eyibukeleyo, kanti ngqondweni yakho ucinge ibhola, ibhola ibuya nini. So izolo ya bekumnandi kum izolo ebusuku ngibukela ibhola. Orlando Pirates ibidlala eSpain. Pirates ke pre-season eSpain mos, in case awuyazi lo way. Andazi uba mhlawumbi ujonge phi, awuyazi Pirates bayise-Spain pre-season. Bedlala i-friendly neteam yase-Israel, iMaccabi Tel Aviv. Bedlala i-friendly izolo nalo team izolo. Amadoda, if uyazi iBhayibhile, amadoda aseSirayeli, uMateyu, uYakobo. Pirates bedlala nalo majita izolo. Team yase-Europe, Maccabi Tel Aviv. Pirates awina 1-0 kulo game. Pirates yawina 1-0, so ifans zePirates bona zibaselekile namhlanje. Bo zisemandleni, ziconfident, bayajonga so win i-league. Bona sike team yase-Europe izolo eSpain. Pirates win 1-0 kulo game. Uscore iplayer entsha efikayo, uPatrick Maswanganyi. Left forward, so SuperSport United. So sangena apha kule video sizothetha about, okay, Pirates i-starting lineup besikhona izolo kuze wine le game and ne-ratings kanyana nje kancane phapha yabo. So if uqala udibana channel le content majita, ibesenzayo apha sencokola, ungalahli, ungalali jo, cofa subscribe. If uqala udibana le channel, khona indawo ezantsi ebhale subscribe emhlophe, cofa pha subscribe, uzothola ii-videos. Ungalahli, ungalali. Pirates, so Jose Rivero coach, kuthiwa ngubani, kuthiwa nguSpanish guitar. At this time of the season iyoba ne-starting lineup eziyi-two bona, first 45 like second 45, because bona ii-players azikho fit grand grand lelo xesha apha kwisizini ngoku. The most khathi vibe modlala more friendlies, majita azofumana like more minutes, like 50, 55 minutes, 60 minutes, 70 minutes, the more ba fit yabo. And then ke ngoku maybe ngala veki before i-first game yesizini nge-5 ka-August against Stellenbosch eDanny Craven Stadium, azabe ngumgqibelo ngale game, ngalo mini ebusuku, uRiveiro uzo maybe ngala friendly yokugqibela before that game, players maybe izodlala 70 minutes okanye 90 minutes. So yeah, izolo bi-45 minutes qha amajita azifumeneyo, because i-fitness akufuneka ngoyingxamela, otherwise players zoba injured. First 45 udlale amajita, ii-gloves bezibanjwe ngulawe, bezinxitywe nguSipho Chaine. Ibhoze distribution kuthiwa ngukhipha oyena khipha okwazi udlala i-back PSL wa yabo kaChurulani Mokwena bone. So if uChurulani Mokwena ya inyani ne ingwenye leya. So ya, Sipho Chaine bone, Mr passes, play from the back, play out from the back, keeper positive distribution, short passing bese ebhalini izolo. I-right back ibinguThabiso Monyane, and then phaa egeyithini e-central defense double five ibinguSibisi Noxoki. Left back ibinguMarco Boza leyo, ndakuxelela apha kwi-ratings uba mjibisa ntoni izolo. And then central defense, I mean central midfield, phaa emqeni ibingu uMakhawula noMonare. Then emasayidini Patrick Maswanganyi, Thembinkosi Lorch. Number 10 ibinguKabelo Dlamini. Ingathi ayinantanga le apha ke Pirates, number 10 yona udlalayo nguye umjita, ingathi ayina competition pha. And then center forward ibingu Evidence Makgopa. In terms of standard performances, amajita stand out, right back ngu number 1 Paseka Mako. Ya, she stand out yo Mako. Mako epresse lamajita like Tel Aviv like Ntswim left back uMako majita seyopressa i-central defenders zala team, like sprint, ayosprintela, ozipressa ugqiba kwakhe wayipressa ne-goalkeeper yala team uMako. And then la team phinde start playing mos, la team player out, Mako phinde sprinta buyela position yakhe left back yo, ajonga sipana la ngqeqe leya. And yambona uba kuthini edlala every one of the favorites, most irregulars phela Orlando Pirates uMarco, because seyiboni uyaphangela umjita xa sipha engceni ufika aphangele umjita. So ya, Paseka Mako Skoko. Ubani abanye stand out? Midfield, yu Thabang Monare performile umjita pha yu, iyaphakama uMonare, kazinika space eziya wazifikela besifaka ibhathu pha umjita Thabang Monare, tswembu la out majita no riding u Monare futhi. I think ngabona 33 34 mayiphele le way ukuthi kuse player akana 33 32 ziphelile, masiphumeni pha. Ubani omidlala egrand? NguMakhawula naye, enye player over 30 leyo. Unangaphi Makhawula? Okanye noma 29 okanye 30 umjita, but I don't think he's younger than 28. Perform intswembu naye. I think kuthiwa ngushoes okanye ngu-Ace Lade futhi nickname yayo intswembu leya. Makhawula noMonare, top performances in midfield. And yeah, i-competition izoba tough for uMiguel team for this season. Asifuna uba too positive okanye too negative at this time of the season, pre-season, first game, but Monare no Makhawula, yeah, amajita seyasipana amajita. Competition for Miguel team, oNdlondlo, oMosele, oMochwari, kuzosetyenzwa madoda, uBaloni, because seyoMonare noMakhawula sebafikile. Udayiding emasayidini bedlala bani? Okay, ya, benditshile badlale uLodge plus noMasangwanye. Nakho ingathi stand out. Okay, uLodge bekashaya corner kick equality ngenyani umjita. Crosses zakhe ke khange zibe grand, khange akwazi ukubona ukuhlanganisa combination umjita. Neno uMasangwanye, besides igoal, bekho ingake special eyenzileyo. And then Kabelo Dlamini, ya, umjita kabekho wingako, but I think ngathi nguye ushaya assist ne, kanye nguLodge okanye nguDlamini ushayela assist for uDayideng uMasangwanye. Masangwanye, quality goal futhi le, yabona, thole iway umjita from wide position, wadropa in, wadropa inside, and then sewathola iway ngathi 45, then first time finish, khange hold no hold umjita nge-left goal, quality. And then Evidence Mahopa uperforme grand umjita. Kanga create ne, but ubeyenza ibepressa umjita, besifaka under pressure i-defenders apha. Le team engakwazi ukudlala from the back, bedefender from the front umjita uMahopa, and wenza zawezi kaJukamanja, so uyabonakala umjita uyafunda from uJukamanja. So yeah, big ups to Evidence Mahopa. And then second half become enye team edlalileyo entsha, like steady standing lineup 45, completely different. Ulawes Siyabonga Mpotshane bambe i-gloves, and then right back Abandile Shandu, left back bengu Dion Hoto, and then center, left center ibingu Mayela, and then uSandile Mthetho, and then central ibingu Miguel Team no out figure siphelele uBaloni, and then emasayidini ibingu Katlego Ohladisa no Monapole Saleng, number 10 bingu Fortune Makaring, and then center forward ibingu Kermit Erasmus. Abantu abastande out, weback binguSandile Mthetho, ebidlala igrand umjita, because the team ibipress ibibuyile ngoku, bemajita bepress back Orlando Pirates, and then uMthetho bedlala igrand umjita from the back, like i-passing, short passing zakhe, i-patterns abezicreate pha. Big ups umjita, umnandi. And then center uBaloni no team bebe under pressure too much, but ikhambe ikho ngoyinga abenzileyo. And then emasayidini uKahledisa, ya, umjita udlala igrand, iba ne-moments ezigrand umjita, bespanisa intelligence yakhe, and then fast umjita, not just nje ubaleka nje without ibhola, but xa ubaleka, ubaleka nebhola, uphisa nebhola, phinde ube fast, ufast bona. UKhledisa unalo way umjita, and bespanisa ne-left foot yakhe umjita, which is way grand. Right foot, but bespanisa i-left foot yakhe umjita, bike washaya i-cross egrand nge-left bona. And then tactically besenza iwezi grand umjita, uba okay, beyazi uba okay, base same time okanye baleka nayo okanye thena okanye ibone win foul. So ya, uDladisa, good start. Benimcriticizile umjita, bendiquestionile phofu le signing, ne-move yakhe, but say so far so good, and ndiyathanda uprove wrong because ubone andazi yonke iway, and sometimes khona surprises football. And then ya, uDladisa, good start nganam. So and then Saleng khange bekho way ngakho stand out, and then uMakarin khange bekho stand out, and then Kermit Erasmus udlala grand umjita, nangona bedropa deep inside, but Erasmus unjalo, ubone uzayifumana lo Erasmus. Erasmus umbeka center forward, but Erasmus uzombona central midfield, because sebunje uyayithanda ibhola bona, sifuna ufuna ukhangela ibhola, dropa deep umjita, ufuna udlala bona, beshaya ne-long range but diagonal balls bona across the field, because ntoni athi unje yakazutshintsha, uyasiva emdala bona. So ya, Erasmus udlala grand naye phaa kulaa game. So ya mjita, and then ke ngoku kwi-players 11 ekhange zisetyenziswe, because bona kuse-early and sekhona i-two friendlies ephinde zidlale Pirates next week. Sizodlala ne-Independiente yase-Ecuador, phinde idlale ne-Del Palmas yase-Spain, itimu entsha yakula Liga this season. So isikhathi sikhona. So amajita akhange asatyenziswe izolo nguRichard Ofori, ngu-Olisanda Goodwin Mosele, indaba ithethwa Ndlondlo, light yami, ibhoza yami, uRebelebohile Ratomo, Azola Matrose, Vincent Pule, Eva Nga, Ben Mochwari, Chukamanja noLephasa. Players khange zisetyenziswe izolo, but isikhathi sikhona. So ya, amajita, iPirates ibinjalo izolo. Bengibane lakhe uba sendagqogqa, ndafumana ilink, ndayibukela la game izolo. Otherwise, yazi thini thoughts? If unazo any comments, majita, okanye questions eninazo phaa ngale game, ningandatsha phaa kwi-comments, bafethu. Ndizalowe phaa kule channel thina ubone si-open. So if eqala uba channel le content, ungalahli jo, ucofa ezantsi, khona indawo ebhale subscribe ezantsi, indawo emhlophe ebhale subscribe. Ungacofa phaa, uzothola ii-videos, majita. Any more questions about that game wendiyibonileyo phaa, ungandatsha phaa ii-comments, bafo bethu. Otherwise saphinde sihlangane esikhathini ngotsha, bafethu.